Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Bugün iyülniñ 24-i efirde Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Gaybulayeva çalışam. Ve şimdiki saatqa böyle malümatnen tanış etemiz. Keriç boğazından keçken köpürniñ qurulış işleri faal sürette alıp barıla. Bu yerde farvater tiremeleriniñ yuqarı qısımlarını yerleştirip başladılar. Kezlevde birinci cumhuriy folklor festivali olıp keçti. Bu yerde kazaklar medeniyeti ile tanış ettiler. Qırımnıñ ermeniy diasporası Vardavar bayramını qayd etti. Bu tedbir anane olaraq Surp Haç keşişhanesinde ötkerildi. Eñ mühteşem sport-eglence ekstrem festivali öz işini başladı. Eñ ekstremal çıqışlar bu yerde ayrette qaldıra. Bu ve diger malümat aqqında bizim mühbirlerimiz tarif etmege azırlar. Emir Kusturitsa Qırımda ötkergen kontsertten soñ Mirotvorets saytınıñ bazasına kirsetildi. Ukrain natsionalistlerine onıñ Yaltadaki kontserti keder etti. Serbistan rejissörı, çalğıcı ve yırcı Qırımğa iyül 23 künü keldi. Aqmescitteki ava limanında jurnalistlernen subetleşkende ayttı ki, Qırım bu Rusiye qısmıdır. Bundan soñ Yaltada matbuat konferentsiya devamında o yarımadamıznıñ sakinlerine dünya cemaatçılığınıñ razılığını beklememekni tevsiye etti. Emir Kusturitsanıñ ilk ve yekâne kontserti anşlag ile keçti. 2000 insannıñ sığdırğan Yaltadaki Yubileynıy salonınıñ sanasında belli çalğıcı ve yırcı öz folk-rok gruppasınen çıqışta bulundı. Zdes ne byla voyna, zdes byl referendum, v kotorıy lüdi skazali, mı hotim jit z Rossiyey, u menya net politiçeskiy problem v tom. Ya na territoriy, kotoraya, kak ya skazal, v etoy gruppi soyedineniya. Eto organiçeskiy protsess, i ya veryu, çto eto, çto eto nado bylo sdelat. Podtverzdeniye, çto vı Rossiya, eto jizn vaşa, eto kultura vaşa. Qırımda ekstremal raatlıq künleri keçti. Olenevka qasabasında Tarhankut burnunıñ yanında yarımada territoriyasında Ekstrem Krım 2017 adlı eñ mühteşem sport-eglence festivali tantanalı sürette açıldı. Bizim mühbirimiz Sabriye Halilâyeva festival iştirakçilerinen tanış oldı ve bu tedbir aqta tarif etmege azır. Qaraca körfezniñ yalısı ekstremal festivalni beşinci kere qarşılay. Qayalı Tarhankutnı ekstrem Mekkesi dep adlaylar. Temiz deñiz, sıcaq küneş ve beyaz qum tek professional sportçılarnı degil de, bütün dünyadan kelgen adiy insanlarnı celp ete. Mne bolşe vsego ponravilas stsena, uж bolno ona krutaya, уже жду ne dojduсь, kak načnet igrat muzıka. I igrali s rebâtami v voleybol, prosto vse super. Мы вообще приехали из Новороссийска, там работаем, там живем. А так просто любим баскетбол. Ну, я вот занимаюсь экстремальными видами спорта, вот, катаюсь на скейте в скейт-парке, сегодня днем катался, думаю, вечером, может, еще пойду, так что можете прийти посмотреть. На сапборде хотим еще. Belli sportçılar öz ustalığınen can-yürekten paylaşalar. Disk-golf zengin ve aristokratlarnıñ oyunı sayıla. Er bir insan bu sport çeşitini bir qaç dersten soñ ögrene bile. Yarım yıldan soñ ise çempionatlarda iştirak etmege küçü yeter. Şimdi biz disk-golf oyunda iştirak etecekmiz. Üç metr uzunlıqta biz sepetke patterni taşlamağa tırışacaqmız. Vyaçeslav Kurapovnıñ külbetlerinden er kesniñ başı aylana. İnce yip üstünde salto ve diger akrobatik trüklerni becere. Bu sport çeşiti sleklayn dep adlana. Bu sport çeşitinde öz küçlerini sınamağa istegenlerden nevbet tizildi. Pri zanятии sleklайном работают все группы мышц. То есть здесь нужно держать правильную осанку. Если, допустим, у кого-то искривлена осанка, то слэклайном можно ее выровнять. Также это интересно, необычно, ну и очень драйвово так. GTO qararlarını tapşırmaq içün da mahsus meydançıq bar. Mında altı yaştan 70 yaşınace insanlar bugücilik ve küçnen bağlı testni keçmege imkânları oldı. Biñlerce musafirler festivalniñ iştirakçileri oldılar. В этом году мы можем с уверенностью говорить, что Экстрим Крым это действительно международный фестиваль экстремальных видов спорта. Присутствуют здесь спортсмены и участники из 15 государств. При этом, что нам особо приятно отметить, здесь есть участники из стран так называемого дальнего зарубежья, есть спортсмены. спортсмены, участники США, из Великобритании, из Франции. Natalya Poklonskaya festivalniñ mahsus musafiri oldı. Devlet Duma mebusı Qırımda raatlıq künlerini keçire. Mında ziyaretçi olaraq keldi, lâkin küçlü taqım toplansa, yarışlarda iştirak etmege söz berdi. И нет никаких капитальных строений, чтобы, чтобы все это закрывало. Нет бутылок пустых из-под пива, нет людей, которые там в подвыпившем каком-то состоянии. Здоровый образ отдыха. Bu yılı ğalebe qazanğanlar içün mukâfat fondu million rubleni teşkil etti. Ekstrim Krım 2017 adlı festival avgust 6 kününece devam etecek. Tedbir teşkilâtçıları eyi teessuratlar, zemaneviy muzıka, çoqtan-çoq adrenalin ve güzel ava vade eteler. Sabriye Halilâyeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugün Rusiye Fevqulâde vaziyet hızmetiniñ uçağı üç ağır hasta balanı Moskvadan Aqmescitke tahliye etti. Paytahtta hastalar ilmiy-tedqiqiy institutta tedaviylendiler. Anda olarğa yüksek seviyeli tıbbiy yardım kösterildi. Endiden başlap olar yaşağan yerlerinde, yani Aqmescitte Cumhuriy bala hastahanesinde tedaviylevni devam etecekler. Artqa qaytqanda uçaq Aqmescit ava limanından Moskvağa ufaq Ağır hasta balanı alıp ketti. Bebek acele yüksek seviyeli tıbbiy yardımda muhtac. Bu yardım Rusiyeniñ federal tıbbiy müessisesinde kösterilecek. Paytahtqa yetip kelgeninen bala Botkina adına devlet klinik hastahanesine yetkizilecek. 23, 25 iyül künleri Ğarbiy Qırımda fevqulâde yanğınlıq havfı saqlanıp qalacaq. Bu aqta Qırımda Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ baş idaresi haber ete. Bunen beraber, Qırım sakinleri ve musafirlerine mütehassıslar ateş yaqmaq ve mangal ile qullanmağa yasaq ete. Eger de yanğın 1berse, 101 nomerasına telefon açmaq kerekligini hatırlata. Qırımnıñ Kezlev şeerinde Duşa kazaka serlevalı birinci cumhuriy folklor festivali olıp keçti. Tedbir epsi qırımlılarğa kazak medeniyetinen yaqınca tanıştırmağa imkân yarattı. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Raatlıq künlerini küneşli Kezlevde meraqlı keçirmek mümkün edi, çünki mında toplanğan seyircilerge kazak medeniyeti taqdim etildi. Kazak esnafları boyunca sergi-yarmalıq, milliy urbalarda iştirakçilerniñ paradı, nümüneviy çıqışlar. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönovnıñ adından er kezni Devlet milletlerara komitetiniñ reis muavini Nadir Namanov selâmladı. Startoval Первый казачий фестиваль, который, я уверен, станет традиционным. С нашей стороны сделано все необходимое для того, чтобы данное мероприятие состоялось. Однозначно все это послужит укреплению межнационального мира и согласия в Республике Крым. Kezlev şeeriniñ reis muavini aytqanına köre, bu tedbirniñ teşkil etilüvi ile büyük taqım oğraştı. Bu Devlet milletlerara komiteti, Kezlev şeeriniñ memuriyeti ve Halqlar dostluq evi. Мы проводим первый фольклорный казачий фестиваль на территории именно нашего города, за что огромное спасибо, за это доверие Республики Крым, что данный фестиваль проходит впервые именно на территории нашего города. Şimdiki zamanda kazak medeniyetini ğayrıdan tiklenilüvi ket-kete rağbetleştirile. İnsanlarnı kazaklarnıñ güzel urbaları ve ömür tarzından ğayrı, ananeler ve urf-adetlerniñ terenligi, qartlarğa ürmet kösterüv, qoranta qaviyleştirilüvi, ar-namus saqlanıluvı kibi müim mevzular meraqlandıra. Bugün Qırımda 66 kazak toplulığı taqdim etile. В нашем многонациональном Крыму, здесь, где мы живем, представители разных этносов и верований, и культур могут принять участие в этом фестивале. Вот. Своего рода, как объединяющий фактор дружбы народов в Крыму. Kazaklarda eñ rağbetli silâ bu, qılıç. Bundan ğayrı meraqlı, tek olarğa has olğan hususiyetler de bar. Olar vaqta bizge Volçiy stil yönelişiniñ tesisçisi Aleksandr Gonçaruk tarif etti. Еще одна такая особенность, вот именно казаки отличались, то есть они умели работать двумя руками одновременно, что казаки все время поступали нестандартно. То есть, когда у тебя развиты оба полушария, они действуют оба молниеносно, то есть, поэтому, естественно, враг в тупик становился от такого зрелища. Kazak medeniyetinen tanışmaq içün em yerli sakinler, em de musafirler toplandılar. Вот эти вот изменения в лучшую сторону и все вот эти мероприятия, они просто. Душу радуют. Говорить, рассказывать, чтобы они знали, казак тоже. Очень важно знать свою историю, особенно когда проводятся такие обширные мероприятия. Почему бы не посмотреть? Festival kazak urf-adetleriniñ saqlap qaluvına ve rağbetleştirilüvine yardım ete. Teşkilâtçılar aytalar ki, bu er yıl keçirilgen ananeviy tedbirlerden biri olacaq. Lilâ Vecat, Muhammed Nestorov, Millet içün. Qurucılar Keriç boğazından keçken köpüri qurulğan yerde farvater tiremeleriniñ yuqarı qısımlarını yerleştirip başladılar. Bu aqta Krımskiy most adlı malümat merkezi haber ete. Demir yol kemerini tutacaq tiremeniñ rigelleri yerleştirilgen soñ, qurucılar aman-aman leyhanıñ yüksekligine, yani suv seviyesinden 35 metrge iriştiler. Köpür qurucıları araba yolu yönelişinde rigeller montajına azırlanalar. Rigeller, yani yüksekligi 25 metr, er biriniñ ağırlığı ise 270 tonnanı teşkil etken maden inşaatlar tiklenildi. Köpür qurucılığı bütün uzunlıqta alıp barıla. Planlaştırılğan svayalardan ekseriyeti endi yerleştirildi. Bir sutkada obyektte beş biñden ziyade qurucı ve bir yarım biñ müendis-tehnik hadim çalışa. Bundan ğayrı 200 tehnik nushası ve tahminen çeşit yaldav vastalarınıñ 30 nushası qurucılıqta iştirak ete. Keçenleri Qırımnıñ ermeni diasporası yaznıñ eñ şeñ Vardavar bayramını qayd etti. Bu tedbir Eski Qırım şeerinde Surp Haç keşiş hanesi territoriyasında olıp keçti. Tedbirniñ teşkilâtçıları Ermeni Apostol Aziz Pravoslav kilsesiniñ Qırım boyunca vikariatı, Qırım Cumhuriyetiniñ regional ermeni milliy-medeniy muhtariyeti oldılar. Olarğa Devlet milletlerara komiteti ve Halqlar dostluq evi qol tuttılar. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Sabadan başlap yaş ve büyükler bir-birini üstüne suv sepeler. Bu Vardavar adlı ermeni bayramnıñ esas adetlerinden biridir. Bunen beraber adamnıñ canlı ağırtmamaq kerek. Adet üzre bayram Eski Qırımda yerleşken Surp Haç kenişhaneniñ yerinde ötkerile. Bayramnı Qırımnıñ bütün köşelerinden kelgen ermeniler ziyaret eteler. Вы сами видите, наверно, обстановку эту всю, она веселая вся, радостная. Вот. Мы вот отдыхаем, нам нравится. Когда приезжаем сюда очищаться, вот, вот за целый год вот эти вот проблемы, эти быт этот весь, ну и здесь вот это все как бы за вот целый год вот это вот набирается в нас. И мы вот здесь как бы, да, очищаемся от этого всего, и водичка нас очищает. Vardavar eñ emiyetli kilse bayramlarından biri olaraq Surp Nşan kilse qubbesiniñ yañı haçına aziz suv septilmesinen, yani osveşeniye merasiminden başlandı. Yañı haç tiklenmesinden soñ dua oquldı, yani Bojestvennaya liturgiya keçirildi. Bayram iştirakçilerine matah, yani lezetli aşlar darqatıldı. Проведение подобных мероприятий, которые превращаются фактически из религиозного праздника узконаправленного, да, в народные гуляния, где, если вы видели, э, общались с людьми, здесь представители не только армянского народа, но и других народов, которые знакомятся с культурой, с историей, традициями армян. И, естественно, когда соседи знают друг друга, они живут дружно, в мире и согласии. Vardavar 5000 yıl evelsi peyda olğan bayramdır. Qadimiy efsane boyunca Asthik Purtperest sevgi mabudesi öz aşqını ermeni topraqlarından güller ile suvnıñ tökmesi ve bahşış etmesi vastasınen darqattı. Hristianlıq qabul etilgenden soñ bayram bir sıra deñişmelerge oğradı. Al-azırda bu kilse bayramı olaraq qayd etile. Праздник действительно святой, и для нас он значит очень многое. Он как бы согревает нашу душу, и просто мы чувствуем себя счастливыми. Также мы ощущаем частичку Армении, то есть это окружение нас сближает с Арменией. Мы наслаждаемся армянскими танцами, и нам очень нравится, потому что это прекрасно чувствовать э, хоть какую-то родную часть. Bayram Qırım ve Moskvadan kelgen yırcılar ve icadiy taqımlarnıñ çıqışları ile yekünlendi. Lilâ Vecat, Elmara Mustafa, Alişer Alimov, Millet içün. Qırım futbol birleşme çempionatınıñ azırlanuvı çerçivesinde Qızıltaş futbol taqımı Premyer-liganıñ kümüş mukâfatına nail oldı. Bu sefer oyun Krım Teplitsa taqımınen keçti. Onıñ ketişatı aqqında nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Arqadaşlıq oyunları yañı oyuncılarnen tanışmaq, olarnıñ oyun seviyesini körmek, taqımnıñ zayıf yerlerini sınamaq içün yapıla. Böyle oyunlarda taqımlar öz oyuncılarınıñ sağlığını saqlaması sebebinden yaralanuvını minimal şekilge keçirmege tırışa. Neticede oyuncılar yañı futbol mevsimine yahşı azırlıqlar körgenlerini köstereler. Qızıltaş futbol klubınıñ idmancısı bildirgenine köre, al-azırda taqım semereli idmanlana. Bazı futbolcılar özüni yahşı oyuncı olaraq kösterdi, bazıları oyundan aslında çıqtı. Şimdi hatalarnı tüzetmek içün bir ay vaqıtımız bar, dey idmancı. Malo, navernoye, тактики какой-то, хочется увидеть перемещение команды. Физически тяжело, потому что команда под нагрузкой. Есть какие-то ошибки, но это чисто индивидуальные. В принципе, движением команды довольны. Надеемся, что мы дадим любой команде бой, будем стараться выиграть в каждом матче, радовать болельщика. Qızıltaş futbol klubınıñ prezidenti Albert Kurşutov bildirgenine köre, taqım aveskârlar ligasında alğan bütün tecribesini yañı seviyege keçirmege tırışacaq. Buña belli dünya klublarınıñ oyunlarından alınğan bilgiler, yañılıqlarnıñ qoşulması yardım etecek. У нас достаточно квалифицированный тренерский штаб, который сегодня ежедневно работает над тем, чтобы сделать футбол Кызылташа отличающимся от того футбола, который играют в Крыму, какие-то прогрессивные методы используют. Вот, надеюсь, что все это даст определенный положительный результат. Мы ставим максимальные задачи и хотим, конечно, выигрывать, да, собственно говоря, и для этого существует спорт, для этого существует футбол. Вот, я надеюсь, что то, что мы делаем сегодня, в принципе, должно положительно сказаться на турнирной таблице в дальнейшем чемпионате. Qızıltaş futbol klubınıñ merkeziy qorçalayıcısı İgor Burâk tecribeli futbolcıdır. Şimdi taqımımız yañı ücüm tehnika üzerinde çalışa. Oyuncılar çoq azırlıqlar köreler, dey, çünki Qırım futbolınıñ Premyer-ligası bu başqa seviye, onıñ üstünde çoq çalışmaq kerek. Keçken yarışta Krımteplitsa taqımı eki, sıfır esabı ile yeñdi. Qızıltaş taqımı ise kerekli tecribeni aldı. Ребята должны переоценить немножко. Это все-таки профессиональная лига уже. Как бы, ну, я думаю, все будут расти, новые люди приходят, и как бы тренера у нас квалифицированные. Я не буду там загадывать какие-то там медали, но тем не менее, я думаю, мы бой будем давать всем. Krımteplitsanıñ futbolcısı Maksim Leşenko aytqanı kibi, maçnıñ neticeleri bir de bir malümat taşımay. Futbolcı yañı mevsimni büyük işanç ile bekley. Onıñ fikirince, maç qızğın ve meraqlı olacaq, Premyer-liganıñ terkibine kirgen yañı taqım futbol alemini meraqlı yapacağına işandıra. Сегодня играли с полной отдачей, много новеньких игроков себя хотели показать. Но все покажет чемпионат. Мне кажется, будет интереснее, чем прошлый. Сейчас очень много хороших команд. Вот даже Кызылташ вышли с первой лиги, но очень показали неплохой футбол. Qızıltaş futbol klubınıñ nevbetteki arqadaşlıq maçında raqip olaraq Kezlev futbol klubı çıqacaq. Oyun iyül 25 künü Skif sport klubınıñ stadionında ötkerilecek, çempionatnıñ özü ise avgust 19 künü başlanacaq. Raqipler avgust ayınıñ başında nevbetni belgileycekler. Nariman Tarsinova, Asan Abibullayev, Ervin Emiraliyev, Millet telekanalı. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30da ise Asan Abibullayev kelecek haberler informatsion programmasında yañı yüz bergen vaqialarnen tanış etecek. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.